Dzisiaj sprawa się taka przytrafiła. Pompa od główienka się trochę zdupiła. Zajrzymy do jej tutaj środka. To jest taka pani ślicznotka. Wyłącznik ciśnieniowy nawalił. Tylko ręczny działa i wypycha. Taka jest to piękna pompa, która z kibelka główienko przetyka i do kanalizacji popycha. Ale zachorowała w automacie, działać przestała. Po prostu to jest instrukcja nawet, jak to zrobić, żeby było pięknie. I czego nie wrzucać do niej. Tak wygląda pani pompa z środka. Tu jest ten magiczny hydrostat połączony ze zbiornikiem. To jest wyjście. Tam jest kibelek za drugą stroną ściany. To jest oczywiście umywalka. Wszystko tam jest podłączone. No i niestety ustrojstwo jest spierniczone. Tu mamy przycisk ręcznego sterowania. Opis. Wydajność 600W120 litrów na minutę. Połączyć możemy się z siecią przy pomocy wtyczki i gniazdka 230. No i co? Rura się napina. Wszystko kapie, wszystko chlapie. Ale w automacie to nie chce działać. Nawet mimo dmuchania w rurkę hydrostat nie włącza. Bo jest prawdopodobnie uszkodzony. Musi zostać wymieniony. A oto jest winowajca operacji gówno zdrajca. Takie rzeczy się też dzieją, gdy hydrostaty szaleją od starości, mają dość, robią czasem na złość, dają w kość. Po prostu to jest tak zrobione, to jest mikroprzełącznik napędzany membraną. O kurde, zasilaną tym wężykiem magicznym. No i niestety takie są tego zalety, że się zepsuło. Starość, kur, zapiał starość, jak wujek mawiał. Operacja mikrostyk, będzie znowu jakiś myk. Będą się znów rzeczy działy, elektrony przepływały. Pan chirurg doskonały robi takie różne... Proszę, mikroprzełącznik działa, ale mechanizm membranowy jest chyba trochę nie za bardzo. No to weźmiemy. Trzeba dmuchać, przedmuchać, ochuchać membrankę, króciec. Proszę, proszę, to jest wina tej materii. Dostały się ścieki i fekalia do mikroprzełącznika i nie chcę brykać. No i tak wyglądają styki. Przez to są przepływu elektronów duże uniki, gdy to wszystko się od wilgoci, od starości wypala. Brawo, ma też zadziała. Pan chirurg rozebrał i pokazuje, jak to wszystko w oczy kłuje, gdy to się wszystko zużywa i elektronów droga do silnika krzywa.